Chala mwami baba lwakutaanu pastor yaba ni overnight twacha twali abalenzi basatu nze kamwa kwogera nemunanga ono nidewo azira no buti budinze mu overnight omo nasabanga mu ekintu kirala kumpa bigambo Katonda era yabindongorako yabimpa ayi wasaba ko nimunimirire dindi esebo kale nida kumali kana ngono yasaba buli omulimu mu buli lulimi baba yasaba buli mu lulimi era aikale mukemeso muzinda la sabe kutuboni buli lulimi lumaleyo o Katonda wa ifewe balewe baba nasigaza mukanange dewo twale tulisaba nakubai mukanange dewo atasaba ngakwati alisaba takoma nakubai chi na musemberera kuti Wanajua musemerera nga kwogera ebigambo bino Katonda asabira mfuna omukazi nga avukigugu nga wini bakweta wini ava maka ga Michael koma omwana wange ngutegeire pegano obanga kiro kiri nani aidye ensonga dino baba ngeke ensonga edomuluya lino na bibi bakwera mongalo mulenzi mugezi ono yewe kyamire amina Mungumba nakula wachi yakuzanyira mu mulyango akasajja jaliyo nakula wachi yakuzanyira mu mulyango nakula wachi yakuzanyira mu mulyango yasinda jengenda nakula wachi yakuzanyira mu mulyango ya muntu chokora ejembe lyogera ng'abantu kulira ejembe lya muntu chokora jembe ku ejembe lyogera ng'abantu ejembe kulira ejembe lya muntu chokora kona ku kaulina ku Minus. Kwanjise. Olimye ku Buganda. Nimye bugabula Buganda. Bebale wali molwale kwabi no musanvu olw'omukaaga onakolwa wini okwandula. Mwana zanzema ekijinga lero lwakwandula ndikuona bw'abantu. Mpega lero lwakwandula kyuko linge nabako yebali. Kyuko linge yabako. Eyolize kunjira. Olize kunjira kyuka kabiri linga yabako. Mama eyolize yendi ize mwanoko lingire abageni mwana zoenda kubotya linga yabageni abageni kai bavuirega abageni ba wini werabire olwidukire na kaidukira ona kugalwa kwandulula lero ano nze iwozira byakukoba bingi senga idye ensonga nabikoba motofu iwa kugemeisa basa situkiramu ayibona Katonda kiyata musente bamoya namukola bamoya nomulalu bamoya nabajjajjange bamoya nomulaba bamoya namukola gwe bayokya ebintu bamoya namukola gwe bayokya mulabye bamoya namujjajjange omulangira omukulu bamoya namukola bamoya nalyawo bamoya namukola bamoya namukola bamoya nanya bamoya yaba bamulanga bwerere bamuteyaba bamulanga bwere bamoya nateyaba bamulanga bwerere bamuteyaba bamulanga bwere bamoya namulungi bamulanga bwerere bamuteyaba bamulanga kulira kwe bamoya n'omuyonjo bamulanga bwerere bamuteyaba bamulanga kwe bamoya namulungi bamulanga bwerere bamuteyaba bamulanga bwere kutanya wosula kutanya luba woli mbuzi nnume kutanya wosula kutanya luba wasikulojere kutanya wosula kutanya luba woli mbuzi nnume kutanya wosula kutanya luba wabogola ndabe kutanya wosula kutanya luba wabogola sebo kutanya wosula kutanya luba woli mbuzi nnume kutanya wosula kutanya luba wanakugamba ki kutanya wosula kutanya luba wasikulimba kutanya wosula kutanya Narongo ye Isaya akeyo mwere narongo mwere akeyo mwere narongo ye Isaya agenda mwere narongo bwakora akeyo no bwabirya narongo ye Isaya kante no bwakora sarongo bwazina akeyo no bwabirya abage narongo ye Isaya pawo mwere na memba kubere wachi bese sanga kwa kuna banjabo
Agenda tubakoba. Awo amala okubira ku abalala bana baviire ekigula mu ngalo bampisa bona bona bafukamire ati neemu omwibye ensonga dino amazima ga bwene ensonga eritambuyiza abalenzi bano Mudidi muve ne ku bunkenke mutyame bulungi mutyame lubeteke awo muti mwati muba ku bunkenke bayinazi muli bantu bakulu muluya luno abantu bano okubatola ebaviirire okutuuka wano tubonekera tudidi engalo ntono ino mayinazi natandika bitya era nawo olwatuuka fukamiramuku fukamiramu era nawo olwatuuka yalwakiro emera ensi ekubone bwoyaga Yabega akwerekera ogeze senga bwatambula nga ova mu maadi. Yabega akwerekera amaadi wegatandika otoona. Yavayo omuntu amuzira kisanga ali ku kamotoka. Yango batukola nkwale. Pega otambula nga tosonga eri omuzira kisa. Nadema. Tambula nga bwosonga eri. Bakwerekere. Sister mwerekere. Mwosongere awambulera mukobyawo sister wundi mwerekere sister wakaibo mwerekere emizira ab'ekimuntu emizira ab'obutabangula emizira Nazze ab'emikwano n'abataka ono n'omwami waffe twalonda mu bangi omutwalire kaleka bonna basome mutwale ku bonna basome omwawule ku baine ng'omusumba bwaba omwezi mu private nga bwe baawula pasita nga bwe baawula omusumba mu Church of Uganda
Senga oba unasenga kale